Uyu murondera ntimushobora kumuronka kuko telefone yiwe izimije. Le poste de votre correspondant. Kahuku kanje keza nakunze kama kumutima. Samahana nataye ngo ndaguze imiduga nanjye nk'abandi bantu ndabira ndiyikoreye. Ehe ndabira ave mbisa. Aha, ubu ni ukuri kwa mugo mwahuye yakuvugutiye umuti ukaze. Ubu rero urahejeje guheka ba bakobwa bose, uca utaha uhetse amasakoshi wikoreye no ku mutwe. Make iki? Aba bakobwa birirwa uraheka, urazigasha amasaha aheze umbwira ngo uriko uraza, wagiye hehe? Mbe wowe uzi ko ndazi ko udakunda gutwenza cyane mugana, ariko niyumvira yuko nyene wikokoye umunsi uriko urangira ibintu vyo gutwenza. Nkagutwenza maze amasaha arenga 8 umbwiye ko uriko uramanuka ukaba utaye bwashike. Kumbe ivyo vyose wariko uravuga wari sérieuse? Ego mama wanje, none washaka mvuga ibindi bihe? Aho nsanze wavyimvye wuzuye inzu uri mu gutumbagana. Ivyo ni biki? Washaka ushikire nte ndagutwengera? Ndashitse ndi mu gutuntura imitsi yaranze ibiki. Okay, ibi ni vya bivuta canke ibiki mwisiga ku minwa no ku nzara nisize ku birenge? Reba nivyo bagusize, ko na telefone naguma ndagutelefona nkumvira zimije, barazimije ngo reka ka kagore hariya gume kandondera kambure hanyuma. Telefone, telefone, Hanyuma. telefone, telefone. Inimero yawe none? Yakire, yakire, wongera ngo urayatse ivuge. Reka ndabe sha, reka ndabe. Yatse. Aya noneho mbega aho yoba yazimye, nta muntu n'umwe mubo mwari kumwe afise telefone kugira kumutira mukambwira ingene bimeze? Uyu muyaga nkuba muri kino gihugu, muri iki gihugu umuyaga nkuba, abo twari kumwe bari bafise imiyaga nkuba yabo, ko twari ahantu hamwe twese tukaburira umuyaga nkuba rimwe, bari bafise aho basharije. Iyo iwanje ko yazimye imyaza yose. Huwa, suko sha, jewe suko uraraba abandi uhinda, naraguhinyuye ubu. Natakanze ivyondo nje n'ibiyasho ngira nturike umubabaro ibiki, nakubwiye ngo nshika saa 4, nshitse saa 10. None Mugabo uriko urivugira yawe. None ayo masaha yose jewe nahagaritse akazi kanje, sivyo? Nza ngaha ndakurindira, ndagutegurira ibyo ufungura, ngo ndindiriye umuntu maze wese, kumbe nawe wicara mu bandi hariya anye abakiri mugabo reka sha, uko kuntu bakugize niyo babandanya bakugira uko, ndakubwira uko utazo amaherezo y'inzira ni mu nzu. Arana ntimetse abakobwa. Nyene bagiye baragonyanga bakugwako nimba wahetse abo udashobora. Nteka. Wari uzi? We ko ntaguheka. Uwo washobora ayo mugabo ntunagerageza, ngira ngo nakubwiye ko no kuri mariage byarakunaniye yuko unterure kandi ukaja kubaheka. None aho uri sinzi yundi ndiko ndarota ndi mana nakugize iki? Iyo mikino suko iyo ni y'abana, jewe suko bimeze. Navuye yomva imodoka irashaya, turashika iyo dushika, ndabura bisi muri ville, ndabura ngo nta n'ibitoro, ndabura taxi, ndabuze iki, ndavuye muri ville n'amaguru ngenza ibirometero 8 n'amaguru, uriko urayayata ibyawe. Nakubwiye nta na kimwe kinsigurira ukuntu utabimbwiye ko uriko uraca muri ivyo bibazo, ubimbwiye ari uko ushitse ubonye ko nanjye bya- Ibize nabo yimifu ndakubishije. Nakumbura rero ndazana ibyo ufungura. Toka. Wabiriye ahandi sinjya akaba yariye akandi. Reka ndakureke.